ອັດຕາມກົມລູກແລະດຽນສັນຕ່າງອ້ອມສົມຈໍາລຽບສູບ່ອງບ່ອນກົ້ນຈ້າວໄດ້ບານເທດສະນາການຫຼາຍນີ້ຖ້ານີ້ເຈິງສຶກສາພຸດປະຫວັດຕໍ່ຕໍ່ຕິດພຽກທີ 2 ការពីព្រះធរណីព្រោះហេតុដូច្នោះគេត្រូវតែគិតគូរដល់ការកាប់គាស់ភួររាស់ដីនិងបង្កបង្កើនផលដំណាំដែលជាជីវកម្មដ៏សំខាន់បំផុតសម្រាប់ចិញ្ចឹមជីវិតការធ្វើជីវកម្មនឹងនាំមកនូវផលប្រយោជន៍សម្រាប់ប្រទេសជាតិផងសម្រាប់ចិញ្ចឹមជីវិតខ្លួនឯងផងដោយហេតុយ៉ាងនេះហើយជារៀងរាល់ឆ្នាំគេឃើញព្រះមហាក្សត្រនិងពួកមន្ត្រីបរមរាជវាំង ជាងនឹងអញ្ជើញទៅធ្វើស្រែដើម្បីចូលរួមផ្ទាល់ក្នុងពិធីកាប់កាស់ភួររាស់ដីជាប្រចាំឆ្នាំនៅក្នុងរដូវសាបព្រោះបណ្ដោះពូជដំណាំដើម្បីធ្វើជាគំរូដល់ប្រជាជនឲ្យបានដឹងដល់មានព្រះបំណងបង្ហាញឲ្យប្រជាជនទាំងឡាយឃើញថាការធ្វើស្រែចម្ការមិនមែនជាការថោកទាបទេតាមពិត វាជាការងារដ៏ល្អប្រសើរបំផុតដែលមនុស្សត្រូវតែធ្វើហ្នឹងហើយអញ្ចឹងប្រពៃណីច្រត់ព្រះនង្គ័លហ្នឹងខ្មែរយើងក៏មានអាចហ្នឹងហើយមិនដឹងថាមួយណាយល់តាមមួយណាទេគ្រាន់តែបំលែងដូចជា ប្រពៃណីច្រត់ព្រះនង្គ័លរបស់ខ្មែរយើងមានគោអូសភៈហ្នឹងហើយផ្សងគោអូសភៈដាក់គ្រាប់ធញ្ញជាតិហើយបន្លែផ្លែឈើរួចហើយបានព្រៀមរាជគ្រូនៅក្នុងព្រះបរមរាជវាំងទីតម្រាប្រចាំឆ្នាំពីទឹកភ្លៀងប្រមាណមេពីខ្យល់គ្រោះរាំងស្ងួតពីជំងឺដំកាត់ ទៅតាមគោអូសភៈនឹងវាទៅស៊ីចំណីដែលយើងដាក់ឲ្យនឹងជើងពៀននឹងបើវាស៊ីស្រូវច្រើនចឹងទៅបានថាឆ្នាំនឹងបានផលស្រូវច្រើនចឹងទៅស៊ីបន្លែផ្លែឈើចឹងបានផលទោះទីតាមនឹងផងហើយនឹងតម្រាព្រំជាតិណាខ្មែរមិនចោលក្បួនតម្រាព្រំជាតិនឹងបានដឹងថាទឹកភ្លៀងប្រមាណមេក្នុងមួយឆ្នាំនឹង ហ្នឹងហើយឬក៏រាំងស្ងួតដើមឆ្នាំចុងឆ្នាំយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចហ្នឹងគឺថាធ្វើនៅពេលច្រត់ព្រះនង្គ័លហ្នឹងឯងអញ្ចឹងប្រពៃណីហ្នឹងឃើញមានកំណត់ត្រានៅក្នុងពុទ្ធប្រវត្តិបានន័យថាយើងក៏មានគេក៏មានមិនយើងមិនហ៊ានថាយើងយកចម្លងពីគេក៏មិនដឹងណាព្រោះព្រះជាខ្មែរនឹងឥណ្ឌាហ្នឹង រៀបការតាំងពីជំនាន់អាណាចក្រនគរភ្នំចងសម្ព័ន្ធមេត្រីស្ដេចឥណ្ឌាស្ដេចខ្មែរយើងនឹងហើយរចនាសម្ព័ន្ធរដ្ឋក៏កើតឡើងកាលពីដើម នៅប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរយើងចែកចេញជា4ដំណាក់កាល4ដំណាក់កាលគឺដំណាក់កាលអាណាចក្រនគរភ្នំឬហៅថានគរហ្វូណនហ្វូណនប្រែថាភ្នំ អាណាចក្រនគរភ្នំនគរហ្វូណនហ្នឹងចិនដែលដាក់ឲ្យព្រមព្រំប្រទល់ខ្មែរយើងទល់នឹងចិនខាងជើងទល់នឹងចិនហ្នឹងហើយហើយខាងត្បូងទល់មហាសមុទ្រឥណ្ឌាអត់មានវៀតណាមថៃលាវអីទេដីយើងទាំងអស់ហ្នឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរយើងចែកចេញជាសម័យកាលអាណាចក្រនគរភ្នំរួចបាន អាណាចក្រចេនឡាសម័យចេនឡាសម័យនគរភ្នំសម័យចេនឡាសម័យអង្គរនិងសម័យក្រោយអង្គររហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នហ្នឹងសម័យអាណាចក្រនគរភ្នំហ្នឹងយើងមានរាជធានីរបស់យើងរាជធានីរបស់យើងនៅលើចុងឈើហើយមានការបញ្ចូលសັດមានវចនានុក្រមភាសាជាតិរបស់យើងជារិយធម៌ខ្មែរផ្ទាល់ម្ចាស់ស្រុកហើយ យើងគោរពព្រះមេត្តាជាធំមានសាសនាមាន
ពីនីមានរាជាមានអីដល់ពេលមកដល់សម័យព្រះបាទកូមារីហ្នឹងមានតែបត្រីណាបត្រីមួយអង្គដែលយើងហៅថាព្រះនាងសក់ក្អូបព្រះនាងសក់ក្អូបព្រោះសក់ហ្នឹងអប់ដោយក្លឹមច័ន្ទក្អូបក្អូបរាប់យោជហើយអត់សម័យអាណាចក្រគ្រប់ហ្នឹងយើងអត់ទាន់ចេះស្លៀកពាក់ទេស្រីស្រីទុកសក់វែងហើយបាំងគេខ្មាស់ហ្នឹងហើយ ដល់ស្ដេចឥណ្ឌានឹងស្ដេចធំក្រងរាជហើយរាជបុត្រនឹងឲ្យទៅក្រងគ្រប់ក្រងគ្រប់ទិសទាំង4ហើយមួយឆ្នាំយកសួយសារកនឹងមកថ្វាយព្រះបិតាដល់មកឆ្នាំហ្នឹងព្រះបិតាបញ្ជូនឲ្យបុត្រពៅឡើងគង់លើស្វេតឆាន់ ហ្នឹងហើយដល់ហើយម្ចាស់បងដែលគ្រប់គ្រងទិសខាងត្បូងហ្នឹងអត់ព្រមក្រាបថ្វាយបង្គំប្អូននេះថាប្រាប់សួរថាម៉េចក៏ប្អូនពៅឡើងក្រងឡើងគង់លើស្វែកឆាត់ថាព្រះបិតាអាពាធហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទៅថាបើព្រះបិតាឈឺត្រូវទុកស្វែកឆាត់ហ្នឹងឲ្យទំនេហ្នឹងហើយកុំឲ្យឡើងប្អូនឡើងក្រងរាជអញ្ចឹងបងអត់ថ្វាយបង្គំទេតែតំណឹងហ្នឹងដឹងដល់ព្រះបិតាថាកូននឹងវាអត់គ្រប់បាត់បញ្ជាអញ្ចឹងក៏កាត់កាលចោល បណ្ដឹងចេញនិរទេសចេញពីនគរទឹកដីណាជាទឹកដីឥណ្ឌាឯងកំជាន់ឲ្យសោះហ្នឹងអញ្ចឹងអ្នកណាដែលស្ម័គ្រចិត្តតាមព្រះជានឹងត្រូវកាត់សក់កាត់សក់ខ្លីឥណ្ឌាសម័យមុនវាទុកសក់វែងកាត់សក់ខ្លីនឹងគឺខ្មាស់គេណាស់គឺជាអ្នកទោស ប្រុសប្រុសឲ្យកាត់សក់ឡុងសុងកាត់សក់ឡុងសុងដោយរាល់ថ្ងៃហ្នឹងអាហ្នឹងជាសក់អ្នកទោសហើយស្រីស្រីដែលព្រមតាមព្រះជានិរទេសចេញពីទឹកដីឥណ្ឌាហ្នឹងស្រីស្រីត្រូវចោះក្បិលចោះក្បិលហ្នឹងតំណាងអ្នកទោសទេណាវាខ្លាយមកជាមូតរាងកាយស្ត្រីទៅឲ្យចោះក្បិលហើយកាត់សក់ជើងកជឿរុញចូលពាក់កណ្ដាលក្បាលហើយប្រុសប្រុសកាត់សក់ឡុងសុង ហើយឲ្យពាក់អាវកំពុងវែងដំណាងអ្នកទោសហើយក៏ធ្វើពូងធ្វើពូងអាសីជីចេញដំណើរតាមសមុទ្ររីមកហើយមកចាប់ដីនៅសវណ្ណភូមិយើងហ្នឹងដល់មកមានការប្រយុទ្ធគ្នាយើងមានតបអាកាសគឺលោតពីចុងឈើមួយទៅចុងឈើមួយគប់ថ្មផ្ដាច់ខ្សែពូងឲ្យប្រយុទ្ធគ្នារហូតបានណាត់ចូលប្រយុទ្ធគ្នាលើទីលានស្រាប់ ស្ដេចហើយស្ដេចប្រយុទ្ធគ្នាដល់ពេលព្រះនាងសោមាចេញប្រយុទ្ធផ្ទាល់ហ្នឹងប្របាទចោលដាញ់លើកធ្នូឡើងប្រុងបាញ់ប្រុងបាញ់ដល់ហើយក្លិនសក់ហ្នឹងក៏អូបហើយប្របាទចោលដាញ់សង្ស័យប្រចាំមិត្តដែលយើងប្រយុទ្ធគឺជាមនុស្សស្រីជីវិតរបស់យើងក្នុងសមរភូមិយើងអត់ដែលចេះប្រយុទ្ធជាមួយមនុស្សស្រីទេអញ្ចឹងសួរថាអ្នកឯងស្រីឬក៏ប្រុស ហើយតោះហើយទៅព្រះអង្គវេចសក់មើលទៅចេញក្របភ្នែកដូចកូនមរឹកហ្នឹងហ្នឹងហើយភ្នែកស្អាតហើយសក់ក្អូបទៀតក៏ចរចាគ្នាអញ្ចឹងទីលានប្រយុទ្ធខ្លាយមកជាទីលានរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ចរចាគ្នាឲ្យព្រះនាងក្រងស្បៃហើយទៅឲ្យស្ដេចចោលដាញ់តោងស្បៃចរចាលក្ខខណ្ឌច្រើនដូចជាការដែលរៀបចំរចនាសម្ព័ន្ធនគរឯហ្នឹង ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងក៏คลายទៅជាប្រពៃណីព្រះថោងតោងស្បៃនឹងនេះថោងប្រែមកខាងមាសហើយឬក៏សោមាវងហើយនឹងអតិជវងវងព្រះអាទិត្យនិងវងព្រះច័ន្ទតកូលព្រះអាទិត្យនិងតកូលព្រះច័ន្ទរៀបការគ្នាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងក្រោយមកក៏យើងមានប្រពៃណីស្រីតណ្ដឹងប្រុសអីតលតែមកយកសម័យភ្នំប្រុសភ្នំស្រីនៅខេត្តកំពង់ចាមហ្នឹង បានលើកភ្នំបណ្ណាំងគ្នាទៅចាញ់ចាញ់មនុស្សស្រីបានប្រុសជួលតដឹងស្រីវិញហ្នឹងហើយប្រពៃណីហ្នឹងមានក្នុងប្រជុំរឿងព្រេងខ្មែរហ្នឹងគួរសិក្សាអានទៅហើយឥឡូវយើងនិយាយពីពិធីច្រត់ព្រះនង្គ័លតទៀតអញ្ចឹងសមាណាចក្រនគរភ្នំយើងមានរចនាសម្ព័ន្ធរដ្ឋមានរចនាសម្ព័ន្ធរដ្ឋមានព្រះរាជាមានអាមាត្យមានអី
nâng ai miền phía xa đam cầm nạt bao dương miền vạch chân nó còn phía xa không ai bao dương hai ban mà đó sầm ai ở trên lá cứ miền cả bạch bạc kia chạy ở trên lá đầy cô cũng trên lá tật lịch cho nên bà bạn ấy san vô rồi màn sang bà xa sầm bồ bì cục ấy nâng bạch bạc kia hai khỏi máu ban chị ta nó riệp ca chào ở rụp rụm trên lá nâng chụp làng bình rụp rụm trên lá làng bình bà khỏi máu bạn đó sầm ai cô sầm ai trên lá chọc tớ bạn đó sơ mai ông cô nâng cư mà đó giúp sơ mai bạn sơ ria vô mạng tí bí sang cô tôi bằng tay môn môn sang cô tôi nâng có miền bởi chia sang môn hải đai này cô tôi có sang mình toàn chọc đai bố sân kriêm hay nâng miền bởi ni vì sợ co đã sang một năng hai cùng ở đặt cái sang là bấy sầm lạp vì sợ co năng chào chẳng năng mùi mùi tiết đặt cái roi là tôi có đặt chẳng vô thôi chỉ bỏ ai nữa đặt chẳng xa ai chạm một đặt lại cho buộc luôn ai kịp cho buộc cho bao là ra sát na căn sát na chân năng ai khỏi mất đó, sau này bà bạt chi bà man ti bầm pi, bà ông chỉ chào mừng ban đại tha, chỉ còn chào sạch đây, bàn tay mau bầm bơ chấm đoan hay, bầm bơ chấm đoan hay ắt chết năng tri chi cha tê, năng ai, bà bệ đa bà ông niệm thơ nên bà man, năng ai. Nâng ai sắc xa bà bọt bà bà chênh mạng tìm bà tớ. Ai bà miệt đá niêm chỗ đi mà nì. Chỗ đi mà nì. Ai bà bà cuộc bà chăm chân nắm bà bà chênh mạng tìm bà lăng bàn chìa rọn mạng trí kà bì bà tê. Rọn mạng trí kà bì bà tê kà xuống kà bì bà tê. Nâng ai kà bà cuộc nâng bà ông chênh nè tăng kà bà dụt nâu tì liên chô lầm rây bà sản niêm bình đọc mất. Nó tầng cô, nó chân cô thông, khuôn cô thông tích tới nó. Nó cứ tì liền bậc cuộc bậc trăm năm, tầng phần này ở xa xa, hay nâng phần này dù thi. Anh niên bình đọc nâng ai nhớ đà xua bọt, bậc giả xua bọt. Hay nẹ đạch nè, nâng bậc tiên niên bình đọc nâng ai, ao chì phẹ rì chìa tam lùm tạm. Hay đâu cả lại cối côn tèng thò nó cứ miền tăng cái chọn nó bay pon tèng là bay prau chầm nắng phạt mà ở bờ chia tột mờ bị cá bật cuột nó cướp từ từng ao cướp từ từng ao năng ai chân ở bà chiến màn tìm bà năng ai chọc bàn chia rọn trai ca bì bật tì ấy bàn tầng vai cứ rư prechi gì phe gì nó cứ năng ngày vô côn chào sạch đá miền pi nẹp bong bồn cứ bình niên andra tv chìm chạp bong hai năng bình niên chi ri chi tv chìm bạc con đẹp thả bàn tay đã xàm chạp bong nó cho bu bu không bột sạch ná chẳng có vô riêng ca cho mỗi mình chạp ôn chơi riêng chia TV đại bình liên căn sasana priếm sasana priếm bình liên phiêu bình liên bê si vẹ ô nà ma si vẹ chẳng ở bộ bạc chơi mà nó ban chìa nịch rọn mần trầy dù thi rọn mần trầy ca bìa bật tê kroi máu bê đài kháng bên nâng chạm để mau bị Costa vá mau bị Costa vá cái chết vừa sầm bưu chlong sầm một nó ai chẳng có sầm bưu chạm mau bị Costa vá cái Indonesia nâng ai tranh mà chọn plan tam chne sầm một mà chọn plan khmai dương nữa nâng ai bị chia chia băng chia lấy có ao đây mà cái này cứ nó có chấm ba cứ Việt Nam thì cả đá ba chấm bòn nâng ai ngài ao sập đập nòng tầm đánh mà rô xi lụa đồ
của nó còn chun mà nó mau tràn lan tràn lá bằng to ban tây chiên nó co chấm pa cứ Việt Nam phía cả đà là ngang rồi xì mùi khmai dù dù mà đoan chàm là ngang lực toàn mà vầy vầy tì cọng dạ sao thẻ đạo bỏ rạc cứ tì cọng ông cô dương là ngang vầy ban tì đoan cả rộp đó chiệt lực tì mùi đòi bà bà Surya Varman tì pí rộp đó chiệt lực tì pí cứ bà chiệt Varman tì pà là ngang chẳng nộp bèo na để miền ca nộp bèo để miền ca ba bao nơi nó co chấm ba nắng ba chiều màn tìm bờ nắng tranh tứ bậc cạp hái lược nắng ngày lược bật tộc ở sạch mùi sạch chàm nắng ấy làng còng rì nơi nó co chấm ba hái khai chiều nó co chấm đầu nó bọc mày bèo để bọn phong đầu vai bậc cạp nắng ấy miền ca đàn đào mì bà lắng nồng cô cứ sạch trí phụ vọng là tích chạy riêng sạch chạy hay riêng chụp bọt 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 chứa màn tìm bà lòng khom chụp băng ca phía sạch dường mơ bà sát bà tìa chứ má cứ châm lạ bì rịp rọp bì phụ vọt bọt riêng chụp bọt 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 chứa màn tìm bà lòng ai chứa mặc hàng chọn sạch trâu đầy mặc hàng chạy lục bê như mùa sạch trâu ca phía sạch hồ đó sau tì vòng cốt đi chụp bọt chụp bóng sau khi vòng cột ở cà phê sạch cha chân cầu vì kỳ thừa rọt và hà sạch cha nó hay sạch tây bồ đề tịnh lang cồn riệt nấm bàn bánh chia ở nam sa từ chụp và bà chưa mang tìm bớt có bông ta tập lọc mau vì bậc cảm nó có chạm với cái chụp bẹ cả đá phơi ấy ở cà phê một cung từ tu ri chia sa từ tu ri chia sa và bà thì mình tìm bà xua tha ta sẽ đạch làng cổng rịt mấy nâng tự tùa tam chấp mặt tâm trâu ở nấu với nàng đã làng chạy rịt nâng cứ trâu tự tùa xua bì bà bà rộng rịt chú vãng priêm bà bà rộng rịt chú vãng hai bàn bà khăn rịt hai bàn rịt ca dù mùi bà bôn sạch chá tâm trâu tam chấp mặt nông rịt chú vãng hay nấu thật tâm trâu ở hai chẳng bà ông lục chú cung lên kinh thà nẹ đà cổ rục bà bình chia bà chia nâng cứ sạch trên màn tìm bà lăng cổ rục nà đặc biệt lực chụp công bớp bộ năng sưu chô chạp tròn chạp bảo ông tròn bảo ông tròn bảo ông pra vị chia mà hà rùm ơ chạp ọt chọp chạp lực bột chạp lực bột hay hay bảo ông kịch luôn tới sửng ngóm nấu nông cổ bông xoay khai cổ bông thông bảo ông sửng ngóm xa mà thị ơ đọc bằng bờ chân nằm đặc biệt riêng tròn cỏng cổng bí bị chây sừng kriêm hay tới đặc biệt sạch cõi làng cồn riệt nắng chạm chập đam lục lùi màu chỉ lược tì pì vầy không ai dưỡng đập đập tì tì tao chụp phe ó hay sập bạc nông viên ấy nó đập chun đó hay cho nó ăn đau nó nẹt miên ở xa không ai nó cứ đồ này gì nó mui đập chỗ tao tao mà thay ấy tì chật khang ấy nó nè dòm bia từng tàu từ ông cô thông bà sản cô thông nâng bật tam cầm nọt ra bao chiều tạc khoắn chiều tạc khoắn cứ bật tập mi lơ các bà prum tầng hà sập bốn bật cây prum tầng hà sập bốn lơ bà sản nâng bật mi tầng ó chiều tạc khoắn tha sma là than xua thế mà đó plu chân chay bình pri bật mi lơ bà sản tầng ó mền thmò tập tê chẳng tê này chẳng bỏ vô tầng ó vô tử đập cho tao chẳng đập về ở ba chữ mà nó không một bông xoáy bị cha na tha chung pu ca rập đó chết bà sân chỉ sạch làng còi bầm ra ri ban trầm trâu là ó mình ao ri rong tục tế anh mình chạm bạch tới phơi tiết bất kỳ làng trâu là ó hay bất tế lâu ni chạm thôi bạn na đập tịch tì ó chẳng ca rụng đó bật tế nâng mình chỉ bằng nhà chung của thầm anh tế nâng này ca để thơ ở riêng không biên sợ thực phân nâng tư chỉ bằng nhà thông bỏ anh chẳng gọi bọn xa mà thị tệ tôn tư mê toàn tư lê bạc tì lê bạc tì có chữ trọng tì cọng chạc bọc mai đấy nâng này xa mà thị tệ tôn đòi nhiên ai
mẹ tọa nơi tê liệt bạch tí lực tọa mà nó máu chỗ tam lâu cốt hay bọn ông vay chỗ tam lâu tức tới đồng đó chiếc nơi tì krong ông cô nó dạ sao thì đã bảo đảm nâng hai tờ bạc ca ai kriết nữ mà hình đã bảo bọn cứ phân của lên đại dịp tì krong chạm bảo khám ai dương mà hình đã bảo bọn bạc ca ai kriết nữ lừa cổ bố phân hay phân của lên nâng chìa phân chỉ tì krong chá hai khai mà chỉ phân bò rồi xót xa rạp bà đề chìa tương lai tới thư thoa sông ngắm riêng thoa sông ngắm riêng về tầm môn ấy sẽ tập priêm rì chú cụ thông thông để chết cho bác chết về tầm môn chết sẽ xảy khăn nó có nóng phân hùng của lên nâng ai chỉ phân hùng xạ sật ai bảo ông ta bà ca ai kì riêng rồi bỏ chuyện lực tì bì nâng ai dân chú bột bộ vọt làng bính nơi nó có bà lập hóa nếu trong bầm này thì cơm hân tạ rợt đấu nó rợt đấu đau mà rợt đấu vào xá đại cái trăm ban tha chi rợt đấu đại bà chi cả sự co đó bê phương xài prem hạc sẵn sự thô tình nẹ nâng phụ mần trây bà rộng rì chì vãng bàn bà rộp kỳ thị bốn trọt bà nâng quả nâu kháng krau bà rì chì thị ni tam tùm niêm tùm loạp chỉ riêng rõ chân nắm bốn trọt bà nâng quả ni chi bì thị bốn môi đó thông ประชิดชนขนมริจิตที่นี้แตงมูลบานนอมคณิชัยหมกมือ ปรมหาสัตว์จรดเปรนังกวาลนังดับใบกำซานสบายขนมปิธีบอนดอมมหาลาดังนี้เนียดง่ายนึกได้เปรสะทอดกบหมาตรงบานเยี่ยงตะกันปิธีนุชิมวยนังประบาทสะโทตนาชิเปรฮะใบดาผ่องได้ព្រះមហាក្សត្រទ្រង់ប្រកបកម្មវិធីព្រះអង្គទ្រង់ចាប់កាន់ព្រះនង្គ័លមាសដែលតាក់តែងយ៉ាងល្អឆើតរួចទ្រង់ក៏ចាប់ផ្ដើមភ្ជួរពួកមន្ត្រីទាំងអស់នាំគ្នាភ្ជួរតាមក្រោយណាមានប្រពៃណីខ្មែរយើងមានហ្នឹងហើយសែងព្រះជាអីតាមក្រោយអញ្ចឹងទៅព្រះអង្គទ្រង់ចាប់កាន់ព្រះនង្គ័លមាសដែលតាក់តែងយ៉ាងល្អឆើតរួចទ្រង់ក៏ចាប់ដើមភ្ជួរពួកមន្ត្រីទាំងអស់ក៏នាំគ្នាភ្ជួរតាមក្រោយព្រះអង្គដោយនង្គ័លតុបតែងលម្អដោយប្រាក់នង្គ័លមាសហើយបាននង្គ័លប្រាក់ក្រោយពីគេបំផុតគឺពួកប្រជាកសិករដែលភ្ជួរព្រះនង្គ័លដោយខ្លួនឯងភ្ជួរនង្គ័លដោយខ្លួនឯងផ្ទាល់ទាំងដីពណ៌ក្រមៅដ៏រឹងត្រូវបានគេវាយបំបែកបន្ទាប់មកគេប្រុងប្រៀបធ្វើការសាបព្រោះក្នុងសាបព្រោះពូជដំណាំដីវាល្អណាស់ដីឡើងខ្មៅដីខ្មៅសបូរជីជាតិណាស់ដីត្រជាក់ទៀតសបូរដំណាំដាំទលោងបារាំងដាំការ៉ុតផ្អែមហ្នឹងហើយពេលយើងទៅពុទ្ធស្ថាននៅពេលបាយថ្ងៃត្រង់អ្នកមកជាមួយព្រះសិទ្ធត្ថទាំងអស់នៅជុំគ្នាសប្បាយរីករាយក្នុងពិធីបុណ្យទុកឲ្យព្រះអង្គគង់នៅតែមួយព្រះអង្គឯងទុកព្រះរាជកុមារគង់នៅមួយព្រះអង្គឯងបានឱកាសល្អដូច្នេះព្រះសិទ្ធត្ថកុមារទ្រង់យាងទៅដោយព្រះអង្គឯងទៅកាន់ដើមជម្ពូព្រឹកដែលមានមលុបត្រឈឹងត្រឈីទ្រង់គង់ចម្រើនសមាធិទ្រង់តាំងប្រតិយ៉ាងស្ងប់ដោយកំចាត់បងនៅចិត្តសៅម៉ងរួចទ្រង់ប្រមូលអារម្មណ៍ឲ្យមូលដោយទ្រង់គិតថាព្រះមហាក្សត្រពួកមន្ត្រីនិងប្រជាកសិករទាំងឡាយមកជួបជុំគ្នាទីនេះដើម្បីប្រពៃពិធីបុណ្យច្រត់ព្រះនង្គ័លដល់លុនេះពួកគេកំពុងតែសប្បាយនៅក្នុងពិធីបុណ្យនេះប៉ុន្តែមើលទៅគោទាំងនោះវិញមិនសប្បាយទាល់តែសោះវាត្រូវខំប្រឹងប្រែងអស់ពីកម្លាំងកាយចិត្តដើម្បីអូសទាញនង្គ័លពុះជ្រែកបំបែកផ្ទាំងព្រះធរណីដ៏រឹងវាធ្វើការយ៉ាងលំបាកហត់នឿយក្រៃលែងស្ទើរតែដកដង្ហើមមិនដល់គ្នាប្រកបណាស់គូទាំងនោះមិនសប្បាយសោះឡើយខណៈដែលមនុស្សសប្បាយរីករាយក្អាកក្អាយឯគូវិញត្រូវខំធ្វើការយ៉ាងលំបាកបំផុតមានម្ដងម្កាលបើវាអូសនង្គ័លมันรวยมันปิ้งจัดมาจ้าเวียเตวียนังเต้ามาจ้าเวียใส่กุมเรียมกุมหายหายเจปฏิหนังเวียวัดสมปองเมียนอันดัดอโซบันติดซ้ำหลายนะหายแต่บนบ่อองกรุบ
ពជនតែមកយុគ7-8ឆ្នាំទេចេះពិចារណាពីទុក្ខវេទនារបស់សត្វនិងការសប្បាយរបស់សត្វដែលមានធៀបខុសគ្នាសត្វខ្លះសប្បាយខ្លះសត្វខ្លះរងទុក្ខណាហ្នឹងហើយបើយើងគ្មានធម្មតាចេះសប្បាយហើយជួបជុំម៉ែឪសប្បាយវាយសំពងសត្វព្រីកុមារត្រង់មើលឃើញផងដែរនៅអំពើរបស់សត្វដទៃទៀតនៅជុំវិញព្រះអង្គ ព្រះអង្គទ្រង់ទតឃើញសត្វបង្គួយមួយដែលវាចេញពីរន្ធកំពុងចាប់ស្រមោចស៊ីជាអាហារមួយរំពេចនោះស្រាប់តែមានសត្វពស់មួយលូនមកដល់រួចក៏ខំចឹកសត្វបង្គួយនោះស៊ីជាអាហារតគ្នាដល់ចំពេលដែលព្រីកុមារទ្រង់ភ្ញាក់យ៉ាងខ្លាំងដោយទ្រង់ក៏ទតឃើញសត្វស្ទាំងមួយហើរពីលើអាកាសយ៉ាងលឿនខ្ញាំចាប់សត្វពស់នោះយកទៅចោះចឹកហែកស៊ីបន្តទៀត ຈັ່ງກະຖ້າເປດແຕ່ພະອົງປົງກົງສະມາທິໃນក្រោມດຳក្រោມດຳຊື່ນັ້ນນະອາຍກະສາຄາຖ້າດຳປຣີນດຳບັງໂຣນັ້ນນັ້ນອາຍແສບຕະເຄີນສະໝອຍກະປົງທັງຈູນຈະໃນປະກວຍລົດວັງມາຊີສະໝອຍປົກປົກປົກປົກປະກວຍກະປົງຕາຊີຊງັ່ງນັ້ນສັດປູ້ຫມູ່ຈັ່ງປີປຣີມາຈັກປະກວຍນັ້ນບောက်ພູພູເລບຕິດອາປູ້ກະປົງຕາເລບປະກວຍນັ້ນສັດສແຕງມາປີນາປີໃດມາຈັບອາປູ້ນັ້ນຕາຊີຕິດ ព្រះអង្គតស្លុតយ៉ាងខ្លាំងព្រោះឃើញសត្វស៊ីសត្វជាអាហារដែលមិនអើឃើញសោះព្រះសិទ្ធត្ថគង់យ៉ាងប្រតិឲ្យតាំងសុខជ្រៅនៅក្នុងសមាធិបន្តទៅទៀតរួចទ្រង់សួរព្រះអង្គឯងថាបើអ្វីៗទាំងអស់ដូច្នោះមែនវាមិនជាបញ្ហាទេឬគេនិយាយថាជីវិតនេះល្អណាស់ចុះតើមានភាពអាក្រក់ លក្ខខ្លួនពួននៅពីក្រោយភាពល្អនេះដែររឿទេទីបំផុតព្រះអង្គទ្រង់គិតថាទោះជាពេលនេះគេសប្បាយរីករាយក្អាកក្អាយក៏ពិតមែនតែមុខជានឹងជួបសេចក្តីទុក្ខឈឺខ្លោចផ្សារណាមួយជាមិនខាននៅពេលខាងមុខសេចក្តីទុក្ខតែងតែកើតមានគ្របដណ្ដប់រូបរិទ្ធគ្រប់មនុស្សសត្វទាំងអស់ព្រះសិទ្ធត្ថទ្រង់ព្រះជន្មនៅក្មេងសោះតែព្រះអង្គអាចត្រិះរិះពិចារណាយ៉ាងជ្រាលជ្រៅវែងឆ្ងាយដូចនេះបាន នឹងទ្រង់អាចសម្រេចចាត់ទុកនៅសភាវៈទាំងឡាយថាមានសភាពដូចគ្នាទាំងអស់គឺមានសុខមានទុក្ខហើយព្រះអង្គទ្រង់ខិតខំតាំងប្រតិភាវនារហូតបានសម្រេចដល់បឋមឈាន ចឹងលក្ខណៈនេះគឺធ្វើឲ្យយើងកត់សម្គាល់ថាក្នុងការធ្វើសមាធិហ្នឹងហើយព្រះពុទ្ធកើតឡើងក្នុងលោកគឺដោយសារតែមើលឃើញទុក្ខហ្នឹងមើលឃើញទុក្ខ นอมมีจิตเมตตาไกรแลงเมตตาคลั่งนะบ่គ្មានจิตเมตตานั่นเด้บ่อังอดเจ็งจะจาวประปุนโกนตรอบสมบัตินั่งอำนาจรีดอำนาจบ้านเด้คือจิตเมตตาทมตุลุมตุเลียจมพัวสัตว์โลกคลั่งนะบ่จ๊อกจาวประปุนโกนบ้านให้เมตตานั้นเกิดมาปีการพิจารณาเคยตกจังการปฏิบัติธรรมสมาธินะត្រូវพิจารณาปีตกนั้นมุ่นซั่นตก 11 กองนั่นน่ะ ហើយជាទុកជារៀនទុកជាទីទុកមរណៈទុកណាចង់បានរបស់ណាមិនបានដូចចិត្តក៏ទុកចង់បានរបស់ណាបានមកហើយក៏ទុករូបបារិសាឬក៏ទើសចិត្តជួបសັດសង្ខារជាទីស្រឡាញ់ក៏ទុកព្រោះត្រូវប្រត់ប្រាស់ទៅជួបសັດសង្ខារមិនជាទីស្រឡាញ់ក៏ទុកព្រោះត្រូវនឿយណាយចិនឆ្អន់ទើសទាស់ក្នុងចិត្តហ្នឹងហើយទុកត្រួតលើទុកទុកផ្លោតតាមផ្លូវកាយហើយទុកតាមផ្លូវចិត្តទៀតហ្នឹងហើយ ຈັ່ງຄືຖ້າປະຈານາປິຕົກນັ້ນຖືឲ្យຈັດຢືນນັ້ນວີມີວິເວກມີວິເວກຄືສງບສງບມັນເຊົາປຸກຈະຮູ້ຄັ້ງເປດນໍາມາຈັດຊັບຈໍສງບນະວິເວກນັ້ນຊ່ວຍឲ្យຈັດນັ້ນຊັບສງບວິເວກນັ້ນປາຍຖ້າສງບມີ 3 ຢ່າງຄືກາຍວິເວກບານດອສັນການຫຼານຈັດວິເວກຄືສະມາທິອົບປະທິວິເວກບານດອວິປັສສະນາ sạch thâm si sạch tôi chẳng tới ngày một ta nằm miền cái đây sọc màu bì na bởi chỉ vật bằng plan chỉ vật khnê từ bình từ màu chẳng chẳng bảo ông nhang bật tì ở ngọc ngặt là hồ đó nè cá tọt sọt nó vùng về ở sông sông về nắng nó mà ban bạc thâm mà chiên cứ cá bật đất sờ đằng hàm cá bật đất sờ đằng hàm nắng ban bạc thâm mà chiên cứ cá con chật nè ở nắng cứ chia bị tất cả លើកចិត្តណាលើកចិត្តឡើងកាន់អារម្មណ៍ហ្នឹងគឺវិតកតាមើលខ្យល់ចេញចូលជាវិចារៈ
cho hai bài tệ sọc hạ ai kẻ cả ta bài tệ năng thiệp cho ai này chất sọc hạ năng sự đầy sọc nó có nóng cái năng ai hạ ai kẻ cả ta chất mù mà có nóng à rắm cho lần hàm năng ai chất ngọc chân bàn bạc thầm chiến tâm thì phải chốn bằng bờ chân nằm bờ chân nằm hay bê năng ai nó bê trả đấng của ông cha na tham đấng tha vô cảm mà than mùi ná còn được khơi cả bị khmer nữa này cả bị bị thi chợt bên đàn qua nó cứ thua là ban bên đất cho đàn hàm chẳng có chấp đàn bên đất cho đàn hàm nó để trải trả đằng nó cứ đào xá cam mặt than anh nạp ba nó sự tệ đằng đài đại dương nằm khnề thôi cam mặt than anh nạp ba nó chỉ bị ni tò máu đào xá khơi bệ sa ma sang bốt bàn tra tra đằng nó không cam mặt than này vì thi bón chợt bèn qua chập chập sập cục ở hải chôn đằng lai đại chi nẹp bầm ra bờ ông kinh nam khnề rộng mờ bờ ông thời bờ ông trong cung nó không nó nghiêm đôi chi rụp chầm lại nó cầm đam đam pin tự chế kê con nam khnề sút sầm đại tàu bờ ông chôn đằng nu đa tươn ta nè đa ơi bờ ông nhẹ lắm hai tu thà bề bề đá trong cổng bông tơ rộp ông hai đầm bay nằm riêng tơ lập tơ bề bầm đi chỉ vàng bình nó tam pleu bề sát hoàn cục má trong miền bờ tây bao gồm đại cả na anh đất sâu đang sập sạt chẳng ơ pru sạt chẳng lại nó bề để trong ao chỉ vật luôn nó tơ để to su bút bia xích đại lủng bạ năng tốc về từ địa chẳng lại khắng na đầm đầm bề bàn luôn ta bảo ông chập đầm tọt sọt hai bị cha na bị tốc lủng bạ bao chỉ vật đội đăng tháp bị cấm mà trong bảy tâm bảy bị cá sway rock plau sự trả thua bảy hạt sắt sốt thô tận nè trong khoai khoai bảy tây chỉ khăng bảy bị đá đăng tháp bột đăng ai chả đam khoai khoai bị bánh hai chỉ bật ông thầy tọt sọt na pro cá bị tôi tháp bị cá ớt máu nó bìm thì chỉ cứu tì than đăng chèn bùa chẳng chả đam bà rắm lại cô chèn bùa ព្រះអង្គ ទ្រង់ បារម្ភ ខ្លាំង ក្រែង ព្រោះ ព្រះ បំណង របស់ ព្រះរាជបុត្រ បាន សម្រេច ហើយ រាជបុត្រ មុខ ជា នឹង ចាក់ ចោល ព្រះអង្គ លះ បង់ ព្រះ នគរ ត ទៅ អនាគត ពិត ជា មិន មាន អ្នក ស្នង រាជ សម្បត្តិ បន្ត ពី ព្រះអង្គ ឡើយ ព្រះអង្គ ទ្រង់ យល់ ថា មធ្យោបាយ តែ មួយ គត់ ដែល អាច ញាំង ប្រតិយ ព្រះរាជបុត្រ ឲ្យ ឈប់ គិត ពី រឿង នោះ គឺ ត្រូវ តែ បន្ថែម ភាព សប្បាយ រីករាយ ដោយ គ្រឿង តាក់ ទាញ អារម្មណ៍ ផ្សេង ៗ ដល់ ព្រះរាជបុត្រ đảm bảo ở ông trong sắp bờ tây đặc nông rịch vàng tại bản nó đảm bảo ở ban xâm lại đẹp bằng nòng đi cùng ruộng ca đập buồn cứ trung tra bên chi ở cái sang bờ sạt thay bay đó là ở bản đất xâm lập rịch bột cơ sa cứ bờ sạt xâm lập đầu cái đau rồi đầu cái chẹt đầu rồng hơi ở sậy mình sạt sạt màu mưa thay bầm ra tây khang khnông miền thiên ác cả đại sư là hai vây vây tầng o cứ riệp lùm o tóc tai ở miền pa sọc phìp đo chỉ ti cọ cả đại prasat ni sâm rập tri cụ ma cung nô khnông rồi đầu trạch chạ prasat ti pi chi prasat trạch chạ sâm rập trung cung khnông rồi đầu cả đại đã thưa ông pi thmo popil đã phư rồi luôn prasat ti bay thưa ông pi ất đột đầm bồ bọ cơ bương po bày tòng prasat ni sâm rạp bởi vì chỉ bọt cung khổ nổ đầu vừa xa bởi bát sức thô tần nạ trong miên bởi vì ông ca bánh chia ai thơ xuân chí ba lùm o đôi bộc pha tàng lai miên khlân cơ ô bọt chung vinh bà sát tàng bấy khổng sát tức tàng lai miên ca bộ tông mà chiết chùm rõ bó cầm bông rít xúc kia xa thê khlân bị đáo con bị đáo cơ ô chung ngục thơ giang đi đâm bấy ai bởi vì cụ má trong xúc sắp bật tí sắp bài không ca riêng rưu cung lơ ở trên đấy công sản sắp bài rưu trông thuốc đôi mà đánh cặp bán tam tay bởi hạ rực tí từ ở sắp bài ở kết ta sắp bài bằng vụ nó bằng vụ bè bồ đi sẵn đòi cảm sắp bạc dàng bê bê lia chết tay con lòng phát tàu dàng lươn bè sắp thuật của mà trông có miền vây châm ràn làng bênh rụ bênh riêng cục cương cầm sa na rầm tiếng ơ đại bệ vô bệ đa trung ban bệ tiền đa bệ ông tiếng phần màn bị prai tới chỉ khmien atipul đa bệ ông sa lai bệ hạ sát trung bệ tâm bệ thả rồi tiếng vơ được bao bệ ông tiếng ơ
cua ta thua bọt bàn sập bài bàn ta vầy vầy nè sập giang prai ta chia à xa ạc ca ta vinh còi mộc bềm hạc sạt trung co bờ chum rót mật trì tăng lai đầm bay sna sông dục bal cây miên mật chiu bay vây sinh tiết đầm bay túp sắt cầm oai bờ chỉ bật lẹ băng tua nơi tì chỉ nẹt đập nòm đầm miên sạc đa nụ bồ không bềm nụ cô tới thuê chi sát sa cha khang sát sna đôi đa ạ xây tịt tạ ạ xây tạ ạ sắt tạ bò ban phi co tụng mộc nụ rót mật trì tăng lai ban tu thua dục bal thả bờ bất mahari mật chiu bay lo bầm phốt đầm bay chong rất bờ cụm ហាគឺមានតែរោគនារីដែលមានរូបឆោមល្អដាច់គេក្នុងព្រះនគរមករៀបអភិសេកថ្វាយព្រះរាជកុមារតែម្យ៉ាងប៉ុណ្ណោះទេក្រាបទូលកាលណាព្រះរាជកុមារជាម្ចាស់ទ្រង់បានទទួលនៅរស់ផ្អែមល្ហែមនៃជីវិតប្តីប្រពន្ធហើយព្រះអង្គទ្រង់នឹងមិនរើសរោគអ្វីផ្សេងទៀតឡើយពេលនោះព្រះបំណងព្រះមហារាជនីនឹង ព្រះបំណងព្រះមហារាជនឹងបានសម្រេចហើយព្រះរាជកុមារពិតជាទ្រង់ទទួលស្នងរាជសម្បត្តិគ្រប់គ្រងព្រះនគរនៅអនាគតជាតិអនាគតជាមិនខានចថាព្រាហ្មណ៍អាមាត្យឲ្យយោបល់ថាត្រូវតែរស់ស្រីស្អាតយមរៀបការអីស្រួលឲ្យទទួលរសជាតិជីវិតប្តីប្រពន្ធនឹងហើយចេញអត់រួចទេចេញបួសអត់រួចព្រះបរមរាជា ទ្រង់ព្រះតម្រេះថាយោបល់របស់រដ្ឋមន្ត្រីទាំងឡាយត្រឹមត្រូវប្រកាសមែនថ្ងៃជាលំដាប់តមកព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់បញ្ជាឲ្យគេរៀបចំពិធីជ្រើសរើសរកបវរកញ្ញាកុមារីស្រីក្រមុំដែលមានរូបឆោមល្អដាច់គេនៅក្នុងព្រះនគរក្នុងទិវាដ៏មហោឡារឹកនោះក៏មានចេញរាជប្រកាសស្ដីពីការជ្រើសរើសនៅពេជ្រខនារីទាំងអស់ឲ្យអញ្ជើញមកកាន់រាជធានីនៃនគរកបិលពស្ត្រ ពេជ្រខនារីទាំងអស់ត្រូវដើរជាជួរជាជួរបន្តបន្ទាប់គ្នានៅពីមុខព្រះរាជកុមារនិងត្រូវទទួលអំណោយរង្វាន់ពីព្រះអង្គព្រះអង្គផងព្រះមហាក្សត្រត្រាស់បញ្ជាឲ្យមន្ត្រីមួយក្រុមដែលមានចំណេះដឹងខ្ពស់ខាងពិនិត្យមើលលក្ខណៈអង្គុយត្រង់កន្លែងដែលពេជ្រខនារីដើរកាត់ពីមុខព្រះរាជកុមារមន្ត្រីទាំងអស់នោះមានតួនាទីពិនិត្យមើលយ៉ាងម៉ត់ចត់ និងប្រុងប្រយ័ត្នបំផុតចំពោះនាងកញ្ញាក្រមុំណាមួយដែលព្រះកុមារទ្រង់ស្រឡាញ់ពេញប្រទីខាងជាងគេក្នុងឱកាសប្រឡងប្រជែងជ្រើសរើសបវរកញ្ញាផ្ទៃខាងក្នុងមានធាតុអាកាសក្តៅស្រួលហើយអ្វីៗទាំងខាងរាជធានីទូចធំទាំងអស់ក្នុងព្រះនគរបានដើរបង្ហាញព្រះឆោមលោមពណ៌លក្ខណៈចរិយាអំពីមុខព្រះកុមារម្នាក់ម្ដងៗនាងកញ្ញាទាំងអស់សុខសឹងតែមានលក្ខណៈរូបឆោម ឆោមលោមពណ៌ល្អស្រស់គួរឲ្យគួយគុំគ្រប់គ្រប់គ្នាហើយនាងម្នាក់ម្នាក់ក៏បានទទួលនៅអំណោយពីព្រះហស្ថរបស់ព្រះរាជកុមារផ្ទាល់កុមារីស្រីក្រមុំទាំងនោះមានចិត្តសប្បាយរីករាយឥតឧបមាដោយមានកិត្តិយសបានទទួលនៅអំណោយពីព្រះអង្គទោះជាយ៉ាងនេះក្តីនៅពេលដែលពួកនាងត្រឡប់ចូលទៅកន្លែង របស់គេវិញគេមានអារម្មណ៍ថាពួកគេមិនសូវជាល្អណាស់ណាទេមើលទៅបានជាព្រះរាជកុមារមិនរឹកយកគេបានដឹងថាព្រះសិទ្ធត់ខុសប្លែកពីកំឡោះផ្សេងទៀតព្រះអង្គទ្រង់មិនចាប់អារម្មណ៍និងសម្រស់លំអស្រីក្រមុំណាម្នាក់តតែសោះ ព្រះអង្គទ្រង់បានប្រទានរង្វាន់ដល់ពួកគេក៏ពិតមែនតែគ្រប់ពេលទាំងអស់ប្រទីព្រះអង្គហាក់ដូចជាទ្រង់ផ្ដោតទៅលើអ្វីផ្សេងដែលសំខាន់ជាងអាការៈញញឹមប្រឹមប្រិយដ៏ស្រស់សង្ហានិងកាយវិការទន់រវល់រវន់ដល់គួរឲ្យប្រតិព័ទ្ធស្នេហាពេកក្រៃរបស់កញ្ញាស្រីក្រមុំទាំងនោះទៅទៀតហេតុនេះហើយបានជាកូនបានជាពួកនាងកញ្ញាខ្លះនិយាយថាពេលដែលព្រះអង្គម្ចាស់ទ្រង់ ព្រះប្រទានរង្វាន់ដល់ពួកនាងនាងមានអារម្មណ៍ថាព្រះអង្គទ្រង់មិនមែនជាមនុស្សធម្មតាទេប៉ុន្តែព្រះអង្គជាមនុស្សទេពដ៏ពិតព្រោះមិនបានចាប់ភ្លឹកនឹងសម្រស់របស់ស្ត្រីក្បួនដំណើរជាជួរជាជួរបន្តបន្ទាប់គ្នានៃបវរកញ្ញាទាំងឡាយចិត្តនឹងផុតអស់ទៅហើយរង្វាន់ទៀតសោតទ្រង់បានព្រះប្រទានទាំងអស់គ្មានសល់រាជកុមារទ្រង់នៅតែគង់យ៉ាងស្ងប់ស្ងៀម ស្រីកមុំទាំងអស់នឹងរឹតបានមួយសោះបានមួយសោះហើយដោយទ្រង់នៅតែគិតអ្វីផ្សេងៗដដែលជន់ទាំងឡាយគិតថាបេក្ខនារីចុងក្រោយបានមកដល់នៅចំពោះមុខព្រះរាជកុមារហើយ
tặng ban tự tu bệ hạ nói sầm rập niềng phong đại rồi hai cả đại chính tự tại rồng bích phim lúc sập tề miên đi cùng mà lấy sợi cầm mồm đó là o sau khi mình nè ban chul một giang bảy nhà pro tề miên một đó còi kì nó bê đại cùng mà lấy prum chia lấy rụng đúng ban chul một đó test này cái chun tăng lại cả đôi chỉ có một mình trai đang quay trăm bên đất bờ sang ban sông qua khơi thả bảy cùng mà trong nhà plasma đại plet láng nó bê để ban khơi niềng năng bồn thọp phơi chìm mùi khné bồn thọp phơi chìm mùi khné còn là khơi nhẹ cả nhà đôi chia cả nhà tương lai nơi tiệt đôi chia cả nhà tương lai tiệt đại niềng đau vì một bảy cùng mà đã nơi cơ lê cho grom cướp đòi âm yên vận tài cao bị đào phật bị bệ ông mất tích có nghĩa một sầm lăng mưa bệ ông bình bạc đòi tập một nhảy nhầm trầm bảy hai cơ tu su bệ ông thả bập bất bệ đi cơ mà bệ ông miền đồng quan ở bây sập nhau mà cha được thế bệ ông trung trạch tọp thả ở bang sông tu đồng quan ở hai tại sông bốn dây sầm lăng tự tu cho bệ ông đi chi đồng quan cho lục miền bệ bản tu được cho nó hai trung cọ đắc sai bệ sơ rồng đọc sai bệ sư rong miết cực sai có miết đó là o chát chai bẹ lơ bệ hoa oi niền cực bệ niền tông kia dạ sao thầy rìa tháng hai mần trây tương lai đại bệ chia trung tra bình chia oi bệ nịt mờ miền chật sau mà nó giang cray lên đòi bàn khơi nhà cà rạ giang ni kỳ bàn đăng nâng xoa giang chữ bác thả bò vò cả nhà để chôn một đò kroi kê bằng ọt ni cư bà niêng dạ sao thề rìa chìa bà rìa bọt trây rồi bọt bàm hạc sát bà niêng bà niêng bà bát sô bà bút bạch đà bà tê bà toát đá chứ đồn mùi kìa bù à mát bàn trây gò bằng khom gò bằng cung krap tu lương đi đò bà bát sô thô tà nè gò trông bàn chun bàn trây ở tê thoai bằng cung tu lô bò miền đi đò bà bát sô bà bút đàm bây sna xong chong spiên miên mê trây sẽ đầy đàn đăng bà rìa của mà rây prung chà rây dạ sao thề rìa hãy ban trung rì chi bì sai chi mùi bè sật thuật của mà manu tương lai ru nâu tam chương phân hai mập biến sắp tay chi nè miền thuê đáy khlăng của cài nâng ong ai khla hàn hãy được chân hai ban chi tâm đoàn bà bà sạc chạ trà cool bà bà sạc chạ trà cool kà nà bà chì bọt ong nà trung chong rì bì chi bì sai bà bọt ong nu trâu tay sầm đầy bằng hai nơi chùm đầy vị trí xin xin đầy mà hai oi mà hai chôn bàn đăng thà trên nẹ chlạt viên vi khlăng của cái chiêng nẹ tiệt bật mền prom tăng trên nẹ thân ập stọt chùm niên khi nông ca chi xe bánh thân u nâng vị trí cồn đào khlăng chiêng bà rõ đọt tay tiệt bà rõ ai tiệt trong cổ rục bà bây ni tùm niêm tùm loạp nây bà rì chù vông xa nụ vông bà sạc thoát chi ôm mà chá nây dương trong bà ca riêng năng anh chưa xa thiên nạn chỉ xa thiên nạn đó bạn đã dụ với chân để miền chất khá hàn nâng khăn của cái không phải là cô tăng mù lòi mọc bà quốc bà chênh thuê đai chứ mùi bà ấn được nóng cọng của bà lập khoản của bà lập thụ bài thị chân bà lòng tăng ơ sốt thì chỉ nạn miền thuê đai kháng chi xe bánh thân u nâng chỉ nạn con đào giang sốt chùm niên dụ với chân mà nạn nạn bàn bình chênh thuê đai là bọc luôn nơi chung cuộc bà phẹt bà mạc sẵn nâng niềm ơn sọc mộng mần trầy prom tăng bà chì chôn tăng lại bà ông chá sẽ thoát thạ nè đại trung riêng chô tức nông ca bà cuộc nô bà ông trung cung lưu xe chung một con đặc cả sầm bò lò xo hai trung ban sầm đai nhờ khơi thai bà ông chì nẹ sẽ thoát chung niên bấm phót lưu khu bà cuộc tăng o nông ca bà cuộc bánh thân ưu vinh bà ông trung bánh bán ngay chiêng tê vật toát đại chì chì đôn môi bong chì đôn môi nông bà ông hai đại chúng tương lai chặt tục tha chỉ nẹt bánh thu giang bục cài bấm phật nó không bền được cổ chấm này nẹt côn chấm này kháng côn đào bính prasathwat trung ai cắt đam chư tại mũi đào ở lùm đùa bán đam chư đại bờ ông trung bán cắt đại hai nông viên nơi tại chô nâng đọt đào nè cắt đại hai nơi chô tại đào bán đại thà một đào đang một đội làm đang á được này xã khai chun tương lai ban khơi tha prasathwat trung pra chi hai bàn tay nó bèo đẹp cho bọn một trăm tam chờ nó có đồ lùm xâm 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 đời hai tha prem chas prasathwat trung cấp đặc biệt đời miên khơi nó xa một đào bằng tình sao
phải đào đồng một nút cắt và đặt đam chơi đôi chỉ kê cắt cắt đam kềm trong ca bạc cuộn con đai bởi của ma trung chi nẹ tập tuôn bán chụp chi bạc cọp và kết dụ năng lập bày bán kết phòng chung bố bị chia con đào ní ca bị bê môn ôn rồi bác bảo ăn cơ rì của ma nôn tẹp bên nôn tẹp chi bảo ôn trong đại kê tập tuôn xóa thay chi nẹ con đào đào cầm cuộn mà nẹ con nào ta bạc cuộn mình chi nẹ bảo ăn đai ngày mình tọa một ca bản năng sẽ ban một đó sẽ còn được cả sample so được bao phần sự thuận rút lươn chiếc xe bản năng đã tê tiết đã thuê ai sẽ tiết đã tiết nấu chứng ngại đạch bị cỏi được này hai bàn chứa nẹ bảo quốc trị trơn tôn tài rủ rụt toàn thà bảo ông chá trông bán chứa nẹ đòi nghe giang lý kỳ đời xa tại bảo ông miền xe bộ cài bằng phật bà ơi kê rô khá nê chi xe con được cả vinh kê nâng bàn đo tì bà đạch bọt môn đôi tạc nê tê mà giang tiết nẹ nà trâu bàn bà lòng hai tạc chi xe xe bò lô khám áo đai mần thọp chi xe nô bê nô nẹ chi giang nà gọt đòi bất chê tụ tùl bà ra chê đôi chê khá nê chê mần khàn nè nẹ bà nắng xe tạc tì tiết to và tham mò vì bà ông miên xe bà cài bà ơi tạc chi hạ xe khám áo xe yên tiết năng việt chẳng đôi tạc nê tê đòi bà ai lưu hẹt ni kê gọc bà đô xe khá nê mà nẹ nẹ khám phía yếm chi xe xo chi xe xo chi xe xâm bò lô khám áo đạc cài xa hà tam vên riêng riêng khuôn bàn tay là một toàn đọc nông xe xe rụ bùa phong gọt trâu xe bài thẻ màu lưu vĩnh thẻ màu lưu đầy vĩnh sẽ thẻ đo viên bởi của mà ạ nổ rụt trâu chi không niêm chi nẹ chi xe giang là bây là bài một phát không nó có bởi ạ nổ rụt trung lan chi xe khám áo nụ bởi ạ nổ rụt bởi ôn cho đồn mùi đá đòi trung bằng sâu chi prăng bằng màn đê hai bằng tọa mọc trung cầm bằng bào ở vi rụt chung bình tì bạc cuột bàn ព្រះអនុរុទ្ធទ្រង់គង់លើខ្នងសេះបានប្រហែល២-៣នាទីប៉ុណ្ណោះសេះកំណាចសហាយហួសពីការស្មានស្ទុះឡើងទាំងជំហរក្រវីក្បាលងាកក្រោយខំប្របាទរបស់ព្រះអង្គហើយក្រវែងក្រវត្តទម្លាក់ព្រះអនុរុទ្ធពីលើខ្នងវាធ្លាក់ដល់ដីបើគុំតែបានពួកអ្នកចាំទីលានប្រពួតស្ទុះចូលមកជួយតន់កំអីសັດដល់សហាយនេះធ្វើឲ្យព្រះអនុរុទ្ធអស់ប្រជញ្ញដោយអត់សង្ស័យឡើយតាមពិតអឺអសាតែពុទ្ធប្រវត្តិនិងប្រទេសផ្សេងៗនិទានខុសគ្នា
prayerhan tăng ah bon lo krup bon lo krup chiết chiết trong cõi ẩn miền ai ai sầm lạp ban đây được prayer narut nung lo ban tập tu ai tự kẹt hàng tập chạ khổ bắt toa pi prakut prayer narut nung ôn chế độ mùi bạc ca hai pe để bằng bệ nếp biên nung cứ ban prayer narut nung ai nhà tam bệ nếp mờ tam bệ nếp mờ khẩn nã chết bảo prakut đòi tập chạ khổ prayer dùng dùng tu sửa tha ta bằng bệ nếp biên hay nâu prayer narut bạn rất tham mình toàn tê tập chỗ đó chiên tì bà man nè à, chỗ chiên tì mùi tì bì tì bầy chân tư à, hay ạ à, lòng hay bạn đời lòng màu vinh rồi hay bàn lao tư vinh tiết còn bà rịnh biên đâu chân lo rụp chiên năng ạ à, rụp chiên bạn rất chiên nè tam đại tập chạc khổ mơ khả năng chất bằng đại phục lâu nít đòi viên bệnh sát thoát chìm chả, ta sẽ được chôn tăng lai miền Nam thả, sùng bay tập đoàn nó rốt trung chi nè, trung chi nè, cô gái chi say bằng phật nó không nó cô tỏ hơi còn đâu thật lẽ sư, tại thì sau thì vùng cốt cho tâm rõm bệnh sát thoát vinh, và hai chi trung mình ai chi say nít bàn lai, tại bệnh sát thoát trung riêng chu thì chật say nó tịch tịch sầm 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 sầm, lúc bà hoa mặc hàng trung căn cò vía, bà hoa mặc hàng tiết trung sếp bằng ai chờ mong huyết nòm nòm, rồi ai trung biến bệnh vị trà rồi hâm đó ví dụ em là hai em bị bay bèo nâng trung tay luôn về đằng sang hàng thon thon luồng luồng sẵn
cho tập tì người ta chun tương lai phía nhạc áo nhọc nhanh không chật dàng khăn đời khuyên xe khám áo gom nạc đâu trở lọc tới chứ sổ bình hai ai bảo ông cung lưu viết bàn dàng sửu bà sử thoát trong tranh bình chia ai viết tổng mục tổng cao bắt chú ý bắt sát âm đã viết tạm tầng ơ chun tương lai để bàn chú rùm không tin lúc tâm bằng màn bàn khuyên to là phần này dàng chữ bạc bà loa thà xe đại công phong tờ rụt dàng pinh tùm hân lúc bởi xa tại bà tế đà lọ rồi bà bà ấn nì chì lực tìm mùi đà miên nẹ hiến chi xe cầm nạc đúng hạp sang về bàn đà nghỉ tì bình chọc chân tăng lai tà tùa dùl bồm thà riêng của ma sạch thuật trung chì nẹ chi xe đà bù cài lực kì nâng nông bà nạc cô nâng chì mà đúng miên lạc nạ sạm bạc lọ bò được bồ bòng phót là trâu bàn thơ chì bà sva mây rồi bà riêng của ma rây bồm cha rịt nì dạ sao thẻ rìa ประบาทสัพพุทธมีนปฏิสบายไกรเล่งตรงพร้อมทวายเปรียบบทไตรชิติสนาหารบอกพระองค์ดอกประสิทธิ์ทวัดดอกอังอาจคลาหานิดดับใบรีบรีเชียปิไซปิธีรีเชียปิไซประเนียงจะสาวเทเรนังประสิทธิ์ทวัดเชียปิธีมวยได้มาดูขนมแปรนโกแตงมูลเตยอริรีสบายครบครบเหนียกูสวามัยแผ่เยเว เมียนตั้งปีประอังตรงกุ้งขนมประสาทได้ประบาดสะทกตะเนี่ยบานสร้างฟ้ายางวิเศษวิสาชีประสาทได้เมียนกันหลายกุ้งนกดอกชาอัดแก่นเนียประโดยบานแต่หนังเกรียบช่อมตกใต้ลมอ้อดับใบบมนองแต่มวยกุดคือถือเอาสวามไม่แผ่เยี่ยตั้งปีเมียนพาสกปรกเมียนกาสับปริหารใจตรงสบายรีรีแต่ปนกไอเหล่านี้ประบาดสะทกตะเนี่ย มีอารมณ์ทุสบายพอปิดตกองวาลเปรียบิดาเคยยริจบทมีนมหาใส่ยังคือทาริริสบายจัดได้แรงปลุยควาลตัวคลายบารมคลายบทเชนตกบูฮะโดยสำอางทาแต่ปัญหาบทจอบชมนองให้พระอมิจฉาตรงนั้นมันปลายชัดเกิดอัมปีดำนาเชนเจ้าปริดำนาเตียดเลยลำใบกาปีกับอ้อยพระอมิประสุทธ ตรงกึศอัมพีกาจะเจ้ารีบบาลังหรือกึศปีอารามเซิงเซิงแปลไปได้ตรงเมียนปริยองกาหามพรามมันเอาเมียนนามเนี่ยในชี้อัมพีเรื่องเอาไว้มวยแต่เมียนตกเศร้าหรือปีอาปะแมงกุลโดยจิกาชาชื่อสลับจิตดามเอาปริจิบทบานลือลายสตรีเนี่ยคำตอปริจิบทต่างอ้อเต้าบัญชีเอาเชียงรวมนั่งประกุมดันใจชอบชินิกให้มันเอาสมได้อาการเนยหอดจมูกหมกประเทศปริจิบทลาย ชิงนี้ตัดเตี้ยปริจีตรงตราบัญชีอาเกทเวกัมเปงปุ๊บปุ๊บปอดจุ่มเป็นประสานนังส่วนอดเชียนจังลายได้ประอังกงเหนือเมียนแต่ปุ๊กโกมาเรย์ใส่กระมมเขมิงเขมิงแต่เมียนรูปชาวมลอแต่ปนกได้เกี่ยอันยานเอาโจลนังส่วนอดเชียนนังประสานในบาน บะเมียนเนี่ยนามันเนี่ยเราคางขนมกับเปิงแบงดาวดาวดูลได้ใจดอนดาวประกาศนามวยหายเมียนระบุเนี่ยโน้ตเราเกี่ยวเชิงชีบันตอนหายมันอาจตลับโจวิบานลายลูตราแต่เชี่ยซาสบายแต่อ่านยานเอาโจวติดบานเทียสูนอดเชียนเมียนเนี่ยเยี่ยมอย่างมัดชัดกรุบในปีดัมใบกาเปียกับออยปริกุมาปริบบอร์อ่ะมหาบอร์ตรงเชียงเชิงตะกร กุมารีสไตรกรมมแตงลายมาปีกรุบนกอิกุมปีแปรมหาสัตว์แต่ปนนกบัดเปลี่ยนแรงอ่อนอ่อยริจบทนะแปรปูนสัตว์เชิงตนาตีอ่อยนู้ดแต่จมวิสไตรสนำสลับจมเรียงในเลนไปยังเติมตัวประบาดสะทกตะเนี่ยตรงบานชื่อเรื่องอ่อนเมียนกรมเนี่ยกับดอลอ่อนอ่อนเคว้งเคว้งสำหรับปริจบทนังตรงบานคัดคำเพียเยี่ยมกรุบมัดชูบายดับใบเรียงประอังมันเอาชูบเอาใบมวย แต่มันจะตีสบายก็ได้ก็พระอมิจฉาตรงมันสบายประเตยโดยได้พระเวดาสังคมตกอุไลประสุทธวัชิมิจฉาตรงเมียนแปรบำนองปรัชนาอย่างคลั่งนำไปโตดเบิลบัตโทลอ๋อจิตตีสบายเซิงเซิงดัตเตยเตียนนกนงโลกได้เมียนแต่ขังกลายกับภัยในแปรบรมเรจิเวียงพระอมิจฉาเมียนบำนองจองดังท่าตาชีวรุนนรบอมมาดูตั้งหลาย กลายเป็นปู่โกนสลายนังโกนในเมืองมันไตรทอมทอมเมียนระเบียบรุนเอาอย่างนั้นเนาะพระองค์ตรงอังวาตูส้มพระเบิดามาดองจิปิดอง
đòi tu tha bà ông trung mình sắp bài bà tì xa lai bà trung mình bàn dương chênh từ tốt lục hàng cài tì nu đòi trung mình ai bà đi xa nà ca tu xong đọc đà đà đọc bà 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 cục tiết tăng ốc, trâu tệ bốc xâm an, liếp tham năng tộc tay lùm ổ, đào tung ca phí gây bán xa an, là tam đoàn phâu mình trâu ở khơi miên chôn nam nè, công phong thuê ca nghe lại, hay mình đúc chắc, mình đúc chư, mình đúc văn khoa ân tạc ca, nâng mình đúc ca khlung rưu cơ rụp xinh xinh, trâu tệ thất nông nông tiết, bần ai trâu chênh trao đồ hốt đó, bởi chì bọt bán dương tâu khu, tự ai chênh trao. អ្វីៗសពយ៉ាងបានរៀបចំរួចជាស្រេចព្រះសិទ្ធត្ថគង់ក្នុងព្រះរាជរដ្ឋដ៏ល្អវិចិត្រអស្ចារ្យរចនាដ៏ក្បូកបាច់ផ្សេងផ្សេងជាងចេញពីព្រមរាជវាំងទ្រង់បានទេសនាជុំវិញរាជធានីគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់ដែលព្រះអង្គបានយាងទៅដល់ទ្រង់បានតតឃើញវងមហាជនទាំងឡាយមានទឹកមុខញញឹមស្រស់របស់រយៈតែអបអរសាទរទទួលស្វាគមន៍ព្រះអង្គគ្រប់គ្រប់គ្នានៅពេលបានឃើញព្រះអង្គភ្លាម អ្នកខ្លះទៀតចូលទៅចិត្តរីករាយហើយក៏បាចផ្កានិងក្លិនពីដោទៅលើផ្លូវចំណែករីករាយនៅតែបន្តដំណើរសន្សំតាមបណ្ដោយដងផ្លូវដែលក្រាលទៅដោយផ្កាភីពេលនោះស្រាប់តែមានមនុស្សចាស់ម្នាក់សក់ស្កូវព្រួងសំលៀកបំពាក់កក្រិចដាច់រយីរយ័យដើរខ្ញោចខ្ញោចញ័រញាក់ទៅត្រាក់ទៅត្រើកចេញពីផ្ទះគាត់មកដល់ថ្នល់ដោយគ្មានអ្នកណាម្នាក់បានឃើញគាត់ពីមុនហើយបានខាត់តាន់ឡើយមកគាត់ស្កាំងស្គមខូងផតខ្មៅខ្ញុំដំដំគួរឲ្
triềm cỏ không mọt miền mình sao tầm mũi non cọt con côm đầm nào tuyệt trộp giang khẳng đầy cánh chơi chặt tục cài sài trò hồ dùng xong tiền tam lâu quạt bật cọt chỉ đạch bút slap ăn khán và xong tiền mặt bàn chay nâng tử nì Maha chun tương lai chú rô chú rô tập bà mơ giang khẳng đợt bàn khơi nhà ca rạ hiên hô bà màn ất cao khai rô bọt ta chá rụm nông rô ní chì đầm nào riêng cầm sàn lợi tìm mùi rô bọt bà rì kủa mà hai bà rì chìa trong ban tranh bình bậc hàm pram mình ở khơi miền mình đục cha mình đục chư nam mình lại nở về đại bờ ông cha tranh riêng đó chuẩn tương lai sụp tia prong chô tới bình chụp đâm nào ta cha nô mình ở tranh từ một diện tiền có bàn tay bị hụt về ở thứ hai pru bờ ông ban tột khơi quan môn rồi thứ hai presutwa trong phía rừng thốt giang khăng nó bị ban khơi mà đục chắc nó bằng tụm qua tha tao chỉ sạt ở bên lại trong chung ngò giang khăng có xua tới chăn nặng nè chỉ lấy xa được thầy thà né chăn nặng tao nên chỉ chia với chỉ mà đúng men thế bằng quạt chỉ mà đúng hai tại vì có non quạt cao khăng mà lại hai giang mạch có mình trăng được kê ra khné hai tại vì ban chỉ quạt nhò nhẹ giang ní rồi cho sợ quạt hai tại vì ban chỉ so chẳng ta phải là báo cáo cả đối với cho mình báo quan bắt tân nào hai miền mà đúng phần mà nẹ tiết miền là cả đã bạn đi nè chẳng ạ chủ anh phạm dương mô ta bị giang mách nắng về nước chẳng nặng có cảm tù thả bỏ bật nít chìa mà đúng chạc bởi ổng hai quạt mình bên cạn bộ miền lẻ cạn bẹp nâng tay mặt đòn tê cà để quạt là bộ cạn bộ không lùng đi quạt còn miền lẻ cạn đội mình đục rồi khnhiệt đai đập bông lại quạt chim mình đục lẻ miền cầm lăng bờ lăng mò muôn miền kê chmu kê thì du lập bay lập bang miền sọ khăm ai rồi lùng rồi lợp miền này plư thà còi mò ở cà du chnam mò quạt có prai tay chia lập biệt dạng đi bập bật bờ ống xôm bờ ống tăng bờ tê nơi chia sọc cho rồi nên chia đầm nào chỉ vừa được bao mà đủ cha tại phần nó
tam copy khmai dương cứ tha hai thà tê vật tu chẳng buồn miền cá cha chư slap hay tê vật tu tam người cá cha chư slap hay là bộc chết mẹ buồn chim này vừa thua toàn tiền chuyện an giúp hư bị tiền bóng bê ở đó ba ngày về dục sạp ở công sàn cứ thả ai cái xa ở bệnh đọc mai dưỡng còn thả còn trả thá tê vật tu chẳng pram nắng cứ thả khá thả buồn nó là ta pram cứ khởi cồn Nga ca chắc chư sắp hai nắng bọc chuyện mẹ buồn ai đã chỉ ca này mất rồi bóp rung chỉ ca này mất bóp rung ai chăn mà đã để gì bị bàn có bọc bài đang có chỉ ca bệnh chô là rõ mất bóp rung đây tại ai cái xa này dương sọc xài xâm rạp chỉ miền lạc nào vẫn chia xa nhưng cái mình gì ở miền chung nữa ạ bây khăn bây tê ព្រះសិទ្ធត្ថជាម្ចាស់ទ្រង់សួរទៀតថាណែឆណៈតើនេះមានន័យដូចម្តេចឯងចង់និយាយថានេះជារឿងធម្មតាមែនទេតើឯងថាមនុស្សគ្រប់រូបនឹងមានទំនងតាមលំអាននេះយ៉ាងនេះឬក្រោយពីរស់នៅអស់កាលជាច្រើនឆ្នាំមកតាំងពីយើងកើតមកយើងមិនអាចជួបស្ថានភាពយ៉ាងនេះទេឆណៈទូលតបថាកាលណាជនណាម្នាក់រស់នៅអស់កាលយូរ គេនឹងប្រែទៅជាមនុស្សដូចនេះហើយព្រះអង្គគ្មានអ្នកណាម្នាក់អាចគិតផុតបានឡើយសូមព្រះអង្គទ្រង់ជ្រាបណាគឺថាឲ្យតែយើងចាស់ទៅយើងជួបសភាពបែបនឹងដូចទៅគ្នាហើយព្រះសិទ្ធត្ថកុមារលោកម្ដាយជួបមនុស្សអញ្ចឹងតាំងពីតូចមកហើយឃើញតែមនុស្សស្អាតណែឆណៈអ្នកប្រកាសឲ្យថាមនុស្សគ្រប់រូបទាំងអស់នឹងប្រែខ្លាយទៅជារបៀបនេះនៅថ្ងៃណាមួយនៅថ្ងៃខាងមុខ รวมแต่ขยมพองได้หรือให้แต่งแปรบิดาขยมหรือแต่งแปรมหายใส่หรือบอกขยมเมนเต้ต่อตะมกในไงนามวยยืงต่างอ้อคเนียดังบะทมิงสะสเกลขนองกองขนองกองโกมยอยเนี่ยดาวตนามกนาตรการเชื่อฉลาดโดยแต่จ้าในเมนเต้ในชนะตูลถาสมตรงแปรมิตาเพราะปัจเจดชนกเมนหายพระองค์การอาชนนามเนี่ยเมียนชีวิต รู้นอยู่ตื่นกินน้ำเย็นสเพียบโดยมนุษย์นี่ดอกเมียนบุกปูนน้ำมวยไอติดพอดปีสเพียบเชรีนิบานเลยเพลียมนี้ประสิทธิ์เพลียมดูประสิทธิ์ทวัดตรงตามจีอ้อยชันมาอ้อยบอริจรวดตลับตะการปรีจีวังเป็นจีบันตอนโดยให้ท้าพระองค์ตรงมันจ้องมันต่อปรีดำนาบานจุ่มอินเตอร์ดิจิตีเตียดเลยพระองค์ตรงจ้องกงนอยแต่มวยพระองค์ไอ้บันนองการวิเวกเนี่ย ដើម្បីទ្រង់បានពិចារណាឲ្យវែងឆ្ងាយដល់ទីជំរុញនៃបញ្ញានៃបញ្ហាដល់រន្ធត់ដែលទ្រង់បានជួបនៅថ្ងៃនេះភ្លាមនោះព្រះអង្គទ្រង់បានលើកដឹងរលឹកដឹងយ៉ាងច្បាស់ណាស់ថាទោះបីព្រះអង្គជាព្រះរាជបុត្រជារាជទីយាតស្នងរាជបល្ល័ង្កក៏ដោយក៏ព្រះអង្គនឹងមនុស្សទាំងឡាយដែលមានខ្លួនជាទីស្រឡាញ់ក្រៃលែងនិងបាត់បង់នូវអ្វីៗសពយ៉ាងនៅពេលណាមួយ ក្នុងថ្ងៃអនាគតជាមិនខានការត្រេកអរការសប្បាយរីករាយភ្លើនភ្លើនទាំងអស់នឹងទៅជាគ្មានន័យអ្វីទាំងអស់គ្មានន័យអ្វីទាល់តែសោះព្រោះហេតុដូច្នោះគ្មានផ្លូវណាមួយដែលអាចគេចជៀសផុតពីភាពចាស់ជរាក្រមគ្រាទ្រុឌទ្រោមនេះបានឡើយហើយជារៀបភាពនេះគ្មានអ្នកណាគ្មានការលើកលែងចំពោះជនម្នាក់ណាម្នាក់ទេ ទោះអ្នកនោះឯងជាមនុស្សបែបណាក៏ដោយជាអ្នកមានអ្នកក្រជាអ្នកមានអំណាចបុណ្យស័ក្តិកិត្តិយសឬក៏អត់អំណាចក្រីក្រក៏ដោយគង់នឹងត្រូវចាស់ឈឺស្លាប់ជាធម្មតាដូចគ្នាក្រុង ក្នុងវេលារាត្រីនោះព្រះសិទ្ធត្ថទ្រង់ផ្ទុំពំលក់សោះព្រះអង្គទ្រង់កង្វល់ជាអនេកកបកៈជាអនេកប្រការនៅពេលដែលទ្រង់ព្រះចិន្តាឃើញថាថ្ងៃណាមួយព្រះអង្គនឹងព្រះរាជអគ្គមហេសីនឹងប្រែទៅជាចាស់ជរាដោយតាចាស់ម្នាក់នោះដែរទ្រង់បានជួបការពិថាយពេលនោះព្រះអង្គទ្រង់ព្រះវិតកៈយ៉ាងខ្លាំងទ្រង់ចេះតែគិតថាតើក្នុងលោកសន្និវេសនេះ มันทรมานนานาเนี่ยพี่ยืมสไบร์ยรกเมียกี้ดับไปติดไว้ชีวิง
ឬពុះពៀឆ្លងឲ្យផុតនៅដំណើរចាស់ជរានេះបានទេឬចុះបាទអាត្មាអញលះបង់អ្វីៗទាំងពួងទុកមួយអន្លើសិនហើយពិចារណាចម្រើនភាវនាចុះក្នុងអារម្មណ៍តែមួយលើបញ្ហានេះតាអាត្មាអញអាចស្វែងរកមេគាដល់ភ្លឺស្វាងណាមួយជួយដល់ខ្លួនឯងផងនិងដល់សត្វដល់លោកដទៃបានដែរឬទេអ្នកខ្លះក៏បានទៅក្រាបបង្គំទូលអំពីអប បាទតើហេតុតែកើតឡើងចំពេលដំណើរកំសាន្តរបស់ព្រះរាជាពេលជាទ្រង់ទ្រីក្រៀមក្រំពុំសប្បាយប្រទេសសោះឡើយទ្រង់ក៏មានព្រះរាជអង្ការឲ្យគេចាប់វិធានការស្វែងរកវត្ថុជាទីជាប់ចាប់ចិត្តជាទីជាប់ចិត្តសម្រាប់បទ្ធជនដើម្បីបន្លប់បំភាន់តេទៀញអារម្មណ៍នឹងធ្វើឲ្យព្រះរាជបុត្របានសារសប្បាយប្រទេសណាគិតដល់អ្វីៗទាំងអស់ល្អល្អណាគិតរឿងល្អល្អ ប៉ុន្តែมันខុសពីការមុនដែរអ្វីៗទាំងអស់គ្មានអនុភាពបន្តិចបន្តួចឡើយព្រះសិទ្ធត្ថជាអម្ចាស់មិនត្រឹមតែប្រងើយកន្តើយចំពោះវត្ថុទាំងនោះទេតែថែមទាំងទូលសុំការអនុញ្ញាតពីព្រះរាជបិតាដើម្បីយាងចេញទៅក្រៅរាជវាំងម្ដងទៀតតែលើកនេះទ្រង់យាងទៅជាមួយទៅតែមួយព្រះអង្គឯងហើយទ្រង់មិនប្រកាសឲ្យគេដឹងដោយមុនឡើយក្នុងព្រះបំណង chẳng tốt mơ cái ca sắp đẹp dàng không chỉ việc bật chạm ngay rồi bỏ bật chia nữa đi chia tụ tử tam thoa mặt đá prema rít trung mình bật tiên rít chia nhà tê bị pru bà ông nói tầm miên bật tí prui bà rầm lực đi bật chì bột nâng bán nâng bán khơi bật chì chân xa mạnh chì chan đã mần mến chì bột lạnh rưu mần mến chì nẹ miến ដូច្នេះគេត្រូវតែបញ្ចេញកម្លាំងធ្វើការដល់លម្បាក់ហូរញើសស្រាក់រៀងរាល់ថ្ងៃហើយព្រះអង្គទ្រង់បារម្ភផងដែរនៅអ្វីដែលព្រៀមព្រឹត្តបណ្ឌិតតបទូទាយទុកមកប្រហែលនឹងកើតឡើងដោយពិតឬយ៉ាងណាទៅណោះព្រះបិតាបារម្ភខ្លាំងណាស់តែដោយសារសេចក្តីស្នេហានិងមេត្តាករុណាចំពោះបុត្រទីបំផុតក៏បង្ខំណា ក៏បង្ខំឲ្យព្រះអង្គទ្រង់កាត់ប្រតិព្រមរាជានុញ្ញាតឲ្យរាជបុត្ររបស់ព្រះអង្គយាងចេញទៅក្រៅប៉ុន្តែព្រះរាជាទ្រង់នៅតែមានសង្ឃឹមថាវត្ថុអពមង្គលមិនជាទីសប្បាយខ្សែមសានទាំងឡាយនឹងមិនកើតឡើងដល់ព្រះមង្សច្ចៈខុរិរាជបុត្រយើងឡើយម្ដងនេះព្រះសិទ្ធត្ថទ្រង់យាងដោយប្របាទទីផ្ទាល់ដើរដល់ជើងផ្ទាល់ ព្រះអង្គទ្រង់ស្លៀកពាក់បន្លំធ្វើជាមនុស្សក្នុងត្រកូលខ្ពង់ខ្ពស់ម្នាក់ដោយមានតែឆន្ទៈមាត់ម្នាក់ប៉ុណ្ណោះទៅជាមួយដោយស្លៀកពាក់ខុសគ្នាដើម្បីកុំឲ្យគេមើលស្គាល់ដូច្នេះពេលដំបូងព្រះរាជអរិយទ្រង់ទតឃើញសកម្មភាពធម្មតាធម្មតាក្នុងទីក្រុងមនុស្សម្នាទាំងឡាយកំពុងធ្វើការតាមមុខសញ្ញានៃការងារផ្សេងៗរបស់ខ្លួនជាងដៃទាំងឡាយក៏ដំដៃដោយញញួរដើម្បីធ្វើនឹងគាល់កណ្ដៀវនឹងដៃកង់រទេះជា
Nó tam đoàn vị thầy nề nề, miền tiền lụa tâm nênh chi tràn đọc bọc bộ bình chí có. Ai bộ xa lập bạc có tăng lai cơ bông thơ cương bật đạp tạ tăng cài cực bập hết xâm rạp sật rầy. Hàng lụa xâm liệp bằng bẹc, miền xâm liệp bằng bẹc cực bò. Nẹ thơ có lụa ai ạ tệ thị chân tăng lai đại cơ bông rong trăm tinh triệp trà. Nói bếu núp, bè sật thoát rì cực má. Trong sắp bài xem xanh khăn ông bị hạ rợt tì nâng trung trích o cây lên để bàn tốt khuyên tất tập hiệp rồi bỏ bệnh cô tăng lai để cầm bông bỏ cò bà chịu cầm được chứ nơi. Bọn tài phim nụ sạp tầm miên ốc bắt tạp ở hạt đòa khó cuối khách bàn cát là một đoàn tiệt. Nụ bê đại bỏ ông cầm bông tay lùm hai tốt mơ tất tập hiệp tăng buông nụ ta mà đòi phá lâu rụng bị tụ trung gặp án lưu xô xâm lên dùng con tụ con tinh thung ngôi thung ngô của ai. Tọa sợt nói chinh chàm thân nào mặc hàng. Ta xâm lý nhu hạ đô chứ sài rộng nẻ nà mẹ áo chùi. Lưu đích nó bảo ông trông riêng đó tôi tin nụ phìm. Trông khâm xâm lăng rộng mơ trong tì kì lạnh đã lưu xâm lý. Hơi bàn bà tè khơi bà rõ mẹ cầm bông đếch bàm bà nà nìl cổ vi cổ vọt đáy chương xâm lý thông ngô rõ hư nô lửa đầy. Đoàn khuôn quạt lăng rộng mùa bột bên đầy ca suy chấp ất chụp chờ. Tiếng mục mọt tiếng đoàn khuôn bàn bà lạ lăng sở mọ. Cọ đòi nhớ nâng cả ai khu tục chìm. Tâu chư sầm bò lăng sva y bò sva y khơi cua khu bơ bà ai ông bôn bê. Phần này tiếng
Pi vơ cờ lạc hạ đô chỉ bạc bị phiêu cờ vò cờ vai đâm hệ mìa cột không trợ đo bờ về bờ ba cào là tại cào mặt bàn bàn cọ đồ bút cho mình dạng khăn ngược ba mặt đòn tiết đồ cho mình tiền nơi tại không ngược làm dạng nào còn ngược cào mặt đồ sợ lại chụp tiền tu tì tì bảy nhé chả trừ thằng ai đã già dục trừ hai giờ ba mà màu ngay កំអយុព្រះសិទ្ធត្តដែលទ្រង់មានប្រតិប្រកបដោយមេត្តាករណានិតអសូរក្រៃពេជំពោះសពសត្វឃើញដូច្នោះព្រះអង្គស្ទុះចូលទៅណាបីបរោះនោះយ៉ាងប្រញាប់ទ្រង់ចាប់លើក្បាលដាក់លើព្រះជនុណាដាក់កុមារីស្រីក្រមុំទាំងឡាយមកពីគ្រប់នគរនិគមទ្រង់បបោះអង្អែលដោយព្រះហឫទ័យទន់ភ្លន់ធ្វើឲ្យគាត់បាន អនការជាចាប់បន្តិចដងតិចដងហើយទ្រង់មានព្រះបន្ទូលសួរថាតើអ្នកកើតអីកើតជំងឺអ្វីហើយយ៉ាងម៉េចបានជាក្រោកឈរមិនរួចបរោះអ្នកជំងឺបង្ហាមាត់និយាយតែហេវហត់ដល់ហក់ញាប់ញ័រចំប្រាប់គ្មានកម្លាំងនិយាយចេញបានឃើញដូច្នោះឆន្មាតក៏ទៅដល់ភ្លាមព្រះអង្គត្រាស់សួរឆន្នថាណែឆន្ន chú anh phạm dương mơ hay tại vì ban chim đông nít thật trong sàn thiệp khó kê giang đi tư vĩnh chú anh mơ từng hàm quạt giang mạch nắng hay tại vì có quạt mình là dây tọp một chùm mùi dưỡng mê chân ạ sài lang tăng phê sẵn sàu thả xôm trong công bác mà lúc ní ở sau quạt chi nẹ chư tê chiệt bùl cầm bông hô chú cực sà sài chiếm hãy chiệt bùl nê chùm mưu đó xa hào nê cầm bông tạ đọc chè rôl rồi riêng cái đau chụp xa không luôn quạt vơ quạt đỏ đằng hàm và đợt và đỏ đằng họ đôi chụp xài để cho nên tì bằng phật chạm chạm đi quạt đằng đó nơi dịch đấy xlam và ông trong dùa thả ta mà đủ tăng buông tiện đằng bên sập hiệp đôi đi đài rứ ta dưỡng con đằng khai đôi quạt đài rứ chăn là tu thả bộ bật bảo ấn bật sân bà nẹ nà mà nẹ chô bạc qua nẹ nhật chật đất nâng quạt nẹ nụ ai nâng khai tới chìa mà nụ đôi quạt bật bật mà chạc thay khiêm ơi xôm trung đã quạt cho tư trung công căn quạt ở xóa bộ chùm ngư để quạt miến cứ chì chìa bộ đo xa hào nâng khuôn khuôn quạt ai chlong đo bảo ấn hai bảo ấn nâng tư chì chư đôi quạt chìa mình khan nè chân nạ cái bị chung ngư này ta nó miễn chung ngư đồng cản rộ kia phía thị xinh tiết đại tế trong trẻ ta bảo nó miễn tràn tiết bảo ẩn hai rộ kia phía thị tầng ổn này miễn lẽ cả nạ chư chọc chạc khỏi xa giang cài lên đôi đôi kia ta mình miễn lẽ nạ ai chui kia bàn tế rứ ta mà đủ dương mình ai tục tôl dọc xe lư ca phía thị đào cầm nạ đi bàn tế rứ vì cụ ở khai xâm bám nạ vì miền chư tu tâu để khuyên bọc cô nà ai đăng chư môn thà ta nó ngày nà mùi kê nàng miền chư ngư tê kê nàng thẻ khuôn chư nô bê nà mùi đà nô cà lại nà mùi mạnh khán lại vì bật mên rư chân nà nô mẹ nàng đo nô chư ngư đồng cạn ruông tăng rì chư vông xa nô vông dương phong tăng mùl nàng khuôn dương phong đai rư bọc bật bật ấn rương đi bật nà xung bây tăng khuôn khuôn bật ấn có kịch mạnh phọt bì rô kia biệt nít đai sân bao được cho men chỉ vật mình đục không lộn này của thầy khách nà đòi hai thà không nên bộ cô nà mà nè đăng thà ta kê đang chỉ mình đục miền chùm ngư rì giang nà nô kê nó bê nà đại cái chỗ đê nó bê giúp hai phía nhạc làng bình để bê bật chẳng mên thế chẳng nà bật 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 ấn bật chỉ được cho men hai không lộn chương đi không nên là nàm nè đăng thà đăng chỉ muốn bàn tê thà ta nó bê nà dương nà miền chùm ngư dương nàng rộng tộc về tình điên là tìm phật có đó nó sẽ cái đấy slap nó tê sẽ cái đấy slap rứ ta sẽ cái đấy slap nó đôi mà đánh tớ bị chùm lại khăn nát chăn nặng sẽ cái đấy slap nó giang nà tớ nó xôm trông bè mê ta bảo xôm bảo ông trở lên mưu tớ kháng nó bảo ông nâng bán khơi hơi bảo bố sát sát thoát trông toát tớ kè lại tốt tớ kè lại nê chăn nặng chừng ổn bạp hai bán khơi mà nông mùi cọng cầm bông nông khỉa cầm bông nông khỉa dùm sao
sắc xuôi bản đá bà rõ bốn nẹ khang mộc kê gặp bông xanh sọng bà nụ mà nẹ nó lơ cả đá môi bản tẹt xạ sọng nụ bò xong khang làng ruyên khai mọt hà chung chung krung chung hò nè mình là dưới đây bây tầng ơ tụ bây nẹ xanh tầng bốn nẹ nó phở ở bản tẹt cả đá khlinh khlung dù dục dàng nà đồm lệch đấy còn nẹ đã đệ sụp đăng nó lơ cả đá nụ ắt chanh về cha vầy lai bằng trông tốt khơi phụ nẹ tăng lúc chạy tại đá tới hai trông ngọt nóng bật tí thà hai tạ vầy ban chì phụ kê tăng ọc nê dùm sao sắc xua dàng đi hai hai tạ vầy con nẹ đã đếch lực đá bằng tẹt nó mần prôm prạm nẹ sai nụ ở kê bật giá khá phóng rồi bị đá ban trong ngày bằng tích tư phụ nẹ tăng lúc có chụp đá to tập tiết kê đã xạ xong đây kê ban sai mộng lúc tôi lơ cầm nó ở đây cái bàn cổ tục chỉ sạch rồi hai cái cọt đọt phường bà bồ tí sát trông sọt ổn tốt bà tây chiếc lăng bà kê xa lăng bạc chú rung ai xa xọng nó nâu tạc đến lúc đang ẩn cầm rạc xót nông ẩn đạt phường xung bây tập phương chạy cơ ba lăng chạy chương hai cọt đòi bà ổn trông xua nê chăn nạ đang xâm lê nhọp nhòa thà nê chăn nạ hai đường đạch bàn chì mà đúng nụ nâu đây xong ngóng nghiêm ở cái đọt tam trận chấn chán nản tu tha bờ rồng nốt sập hơi bờ ông quạt miên trường men tại quạt mình ai đã ban tiệt tề quạt miên trật trị men tại quạt sập lên lư tiệt hơi quạt lên đăng lên lư vậy chẳng quạt mình men vị nhiên quạt lên miên vị nhiên đăng cả đào trật trị đăng phượng đăng tập tiệt hơi quạt sập bạch hơi bờ ông sập chán nạ này chia sẻ cái đấy sạp rứ cho ta không nhầm chuyện bật ở bóng bèm hà khá dặn nâng sạp đôi bộ cô nít đai rứ hỏi bèm bệ đá dương cái đây dạ sao thì rìa chi tí sẽ là nhờ bó dương cái đây nâng mà nuốt tương lai đá dương sqoa cái đây ngày nào mùi bộ kia nâng đo nơi sẽ cái đấy sạp đôi bà rõ đẹp đệ nó lưu cầm nổ ốc nông mên tế chôn na cả đòi bà ổng đàm miên chi vật ruộng nâu kia nâng trâu sạp nâng ngay nà mùi chìa mần khan miên phá lâu nà mùi đàm bây kịch ở phốt bì mô rà nạ tụng nì bàn lai miên bộ cô nà mà nè ai ruộng nâu miên chi vật ở mặt tạ bàn tê hai có miên chôn nà ai khuất khen rìa ràng sức đây sạp nì mần ai kà miên bàn lai bà ông bà bồ tư sạch trông nâu xìm miên bà bàn tù là vầy tiệt lai bà ông trông miên bà tê rung thốt nhọp nhòa hay khai bồn bê chung phu mô rà nạ tụng ni đại tài nhìn được cổ xung cận rụp rụp rực chi vật mô sạc rụp rụp và khu mên phá lâu nà mùi ai kì chênh ở phốt bì mô rà nạ thịp lì bàn bà sạc thoát trong dương trả lạp bà kàn bà rê dì vang bình nhạc xin nghiêm xin ngăn bà ông dương tự kàn kà rà lạp bà kà rà bàn tùm trong cung nà mùi tài bà ông ai hay trong bà đàm rè bì chà nà về anh chàng ai ở bì rương để trong bàn chuộp tìm bằng phật bà ông trong miền bàn tù tên môi bà ông ai thà của ở phê khai nà bà mà nụ khúc rù khăn ông lô xoắn nè viên đi trời sạp nô bê nà môi mần khàn hay miền chôn nam nè ai to tùl ai ham khuất sẽ đầy sạp nị bàn lai trời tầm miền mẹ kia nà môi ai chích kích khuất bì sẽ đầy sạp nị bàn trời tầm miền mẹ kia nà môi ai kích khuất bì sẽ đầy sạp nị อาตมาอันตรายจะคำเพียรยิ้มปรังปรายสไวร์รอกเบียกีนุ่งเทวยังนาดับใบกับอ้อยแปรเบิดาประเดี๋ยวเจ้าเทียนดังครูนอาตมาอันนั่งสับสัตว์ในกอแต่อ้อสัตว์นกกรามอำนาจตรุษตราในการจัดชื่อสัตว์ในตอตัดเตียนอาตมาอันตรายจะคัดคำเพียรยิ้มอ้อยอ้อยปิสมัติเทียบดับใบสไวร์รอกเบียกีนิตราแต่บ้านลูกตราแต่บ้าน จังหยุดเฉลยไว้ตาในเตียนตรำนังช่องเตวตูปองบานจูบเตวตูปต่างบุญนะการจ่าชื่อสลับเตวตูปจงกราบบอบเชิดปัญไตสะเพอบานในเตียนนะให้ปฎิบัติตามปฏิมวยมวยอาจข้อเนียนติ่งติ่งนะยังกรรมการไอ้โยโย่แต่ทอสำคัญนะ กูกำหนดสำคัญมนุษย์ยืงเปิดคลาบ่อัดเมียนตกดรอโรตีอัดไอโรคสิกระไดสกเคืองตีอัดไอโรคสิกระไดสกปิดเคืองตี
miền trọt miền kê tự vô hai chọn bằng trọt bằng kê tự vô ai thẻ tờ bài dụ phùm bàn đã miền tục đọt rô ai làng than xua ai rô bèn biên khơi chân cầm chê ta sọp tục cầm chê ta sọp tục lòng bà bê chụp tục mà nụ khlăng mà nụ rừng móng căn tại khlăng bê chụp tục mà nụ tuần sau ý ai đua lịch tức nông tục tại đại ca sạc xa ca sạc đạp những ai chui khuôn bàn tăng này đã ra cả sạc xa sạp thoa ấy nó dừng ai dưới hạ chui khuôn ai bàn không lộn đi miền thoa chỉ cu đừng khuya chỉ định nhé miền xo tao tầm miền màu miền sạp tao tầm miền cao tao tầm miền sạp miền cao tao tầm miền mảnh cao miền sọc tao miền tục miền tục tao miền sọc sạch là kiệt thoa chỉ cu đừng khuya nhé chỉ bạp bồ bì vì miền thọ cùn khi chuyển định chẳng bờ miền sạp tới tầm miền mình sạp chẳng ở Presa thuật bằng tầng cung bây cha na là mấy sai rô vị thi mình ở sạp to từ tiết cứ bèn là biển đằng ai sôm ạ là mô tận ni sôm tiểu đà là bố mẹ ta áp hay tu và sân dương ca pol pol được có Phật bồ tát nó bị mình trầm trâu giang na sôm ở lục nè là miền sơ năng tiêu đa năng trùng tầm ó sôm mấy ta bật tiền áp hay tu lực lệ tu mấy ta lực lệ tu sôm sập sạt bàn sẽ cái đấy sọ lòng cắt tục lầm bà bàn đại nghĩ ở miền phía bờ luôn không chịu vật sọc sọc ra hô đọc bè này biển đã bật bạc thoa tầm ó sôm bật bạc chỉ sọc tra đăng chạm sôm bật bạc chỉ sọc tra đăng chạm đồng bàn chia bạch chay này bè này biến cục tục nghĩa công bạch khan tổng rệt rầy xưa xưa đây.